Layman mislead müthsanung, layman adrong. Abüdongba Jisu-nü la dangkhidangnangre. Kongla de nü lümchangba, yingbüm de süla, amen rübai. Lithro adrong la hita lile nü, müza mükinü. Hiba tsü ihsa amünyi mah ko amüsarü Tsingrangba te dangkhidangnangre. Hütsüeko kihchirü mah de yuzeng te ja. Nü yo wisdom, nü yo lümlong, adrong chiso Tsingrangba khyang te ja. Ta kihchirü mah de ihsanü. Mülang sü chingre, amüwanung sü chingre, ko tsü kihchir supplication, application jürü mah de. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba ihrünü kihchire tangi ya, apüm tsü nü lümcho thsamnü. Amen. Amen nü tsü ih nü te zili ihrü apüm nü te kihchiriba. Hütsüeko, chenge rode, hiba hi lesson hi ngi müdheba tsü. Pastor ni müza mükinü, Bible münyichiba müyo mislead thsanü, ihsa sanyari adrong ya mudi la la tsü. Adila khe müdherü mütsi, asi sa müdherü. Ihsa pastor itenü nü tenü amüdheba, town la la Dimapur area la, Kohima rule, Kiphire rule, Tuensang Longkhim rule la, pura intellectuals nü mülümba, lirübai. Pastor ba standard tenü pura, nyitsarü amüdherü khütang rorübai. Hütsüeko, nü yo yutsi ko nü yo Bible nü arüh kai thsanü. Ko hütsü tsü khütang adrong denü, hütsü müza mükinü, ko hütsü yore ko, ihnü yonyiba ata tsü ba tsü, dangkhidangnangre, amen ba, ta, nü lümchang, amen ba, hütsüba ihsa practice tsü biblically nü ngunürde, hütsü yore.